Yemmut iwakken ad d-ixleq ayen ifazen si tmeddurin n yergazen d tlawin yerrẓen. Ayaki d lexbar, ayaki d abeggen. Ma yella ur tefriḥeḍ ara s leslak am wagi, ihi ur ẓriɣ ara d acu n leslak i d-teṭṭfeḍ. Ttsemmin-aɣ yemdanen idyaniyen ma yella nettneggiz yerna nekkat ifassen. Nekkini lliɣ d aɛeqli uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, yerna d tagi akk i d tiririt meɛqulen i wayen i d-beggnent tira. Ma yella numen s tidet s leḥwayeǧ-agi merra i d-nniɣ, ma teqqimeḍ kan akka yerna tenniḍ-as ayagi yelha, ayagi mačči d ayen meɛqulen. Tura, ayen i d-nniɣ akkagi d ayen ixdem Yillu. Nniɣ-awen-id belli Illu inuba-ɣ-id s leslak, yerna leslak-agi ikfa yerna innekmal. Lameɛna, iqqim-aɣ-d kan i wakken ad nẓer amek ara t-id-neṭṭef. Zemreɣ ad ḥebseɣ aselmed-agi-inu dagi, yerna kunwi ad tesɛum tamuɣli ɣef lḥaǧa yettwaɛeḍmen. Lameɛna aṭas gar-awen ur ẓerren ara amek ara xedmen i wakken ad t-id-ṭṭfen. Ihi ad xedmeɣ lmeǧhud-iw i wakken ad wen-d-iniɣ d acu i ilaq ad nexdem i wakken ad nizmir ad d-neṭṭef ayen ixdem Yillu. Ɛla ḥsab-inu nekkini, llan rebɛa n iqeddimen i ilaq ad nexdem. Amezwaru d ttuba, wis sin d taflest, wis tlata d aqirri, wis rebɛa ad tṭebbqeḍ ayen akken swayes i tettamneḍ. Ad sen-d-ɛiwdeɣ: amezwaru, ad ttubeḍ, wis sin, ad tamneḍ, wis tlata, ad d-tqirreḍ, wis rebɛa, ad tṭebbqeḍ ayen akken swayes i tettamneḍ. Yaw ad nmuqel kra n yeḍrisen, aqdim yakk, i yesɛan azal, ur yezmir yiwen ad iɛeddi. Wagi d ttuba. Tira Iqedsen ttbegginent-d s wudem ibanen d akken ula d yiwen deg-neɣ ur yezmir ad yemṣalaḥ d Yillu ɣef ddemma n ddnub akked uɣewweɣ, mebla ttuba. Yerna ttwaliɣ ass-agi belli aselmed n ttuba iḍɛef yerna ur yesɛi ara lfeɛl deg waṭas n yeḥricen di tmezdayt. Yerna ttwaliɣ belli tamezdayt tettneɛtab aṭas, am waṭas n yemdanen yellan d imeksawen yerna d wid yettɛawanen. S ṭul n yiseggasen ɛawneɣ aṭas n yemdanen, lameɛna tura ur xeddmeɣ ara ayagi aṭas. Ufiɣ-d belli mačči aṭas n imasiḥiyen ur sɛin ara uguren. Yerna mi sɛeddayeɣ aṭas n lweqt d imasiḥiyen yesɛan uguren, ufiɣ-d belli 50%, 50% n wuguren-nsen, ssebba-nsen d lexṣaṣ n ttuba. S imeslayen nniḍen, alukan tuben s tidet, ur seɛɛun ara uguren-agi. Teẓram, ur nezmir ara ad s-nɛeddi i ttuba. Bɣiɣ ad tekkiɣ aṭas ɣef wayagi, axaṭer llan kra n iselmden i yesselmaden belli ttuba mačči d ayen yelhan, ɣas akken mačči d ayen yelhan, lameɛna nuḥwaǧ-itt. Yaw ad nwali timeslayin n Yasuɛ di Marqus 1, taṣeddart 15. Dagi i yebda leqdic-ines ɛinani. Yeqqar: "Yewweḍ-d lweqt, tqerreb-d tgelda n Yillu. Uɣalet-d, amnet s Linǧil." Werǧin i yenna Yillu i yiwen di Lɛehd Ajdid amen mebla ma yenna-yas qbel tub, ayagi d lmuḥal. Ur tezmireḍ ara ad tamneḍ s tidet, ma ur tubeḍ ara s tidet. Yezmer ad d-tbeggneḍ iḥulfan n berra yerna ad d-tbaneḍ belli tumneḍ, lameɛna tidet ulac-itt. D acu i d lmeɛna n ttuba? Ttuba mačči d aḥulfu, meɛna d leqrar. Yerna awal i yettwasxedmen di tutlayt taɣriqit daymen nessuqul-it-id d akken yiwen ad ibeddel ttexmam-ines. Ihi ttuba d abeddel n ixemmimen, ad tiliḍ tettidireḍ deg yiwen n ubrid, dɣa ad teddmeḍ leqrar ad tbeddleḍ abrid. Telliḍ tettɛeǧǧabeḍ i yiman-ik, yerna tleḥḥuḍ s lqis-inek, txeddmeḍ lecɣal i k-yeɛnan, meɛna ad teddmeḍ leqrar d akken ad tanzeḍ i Yillu, yerna ad telḥuḍ deg ubrid-ines, syin ad asawen d Illu ara k-d-iqqaren d acu ara txedmeḍ. Amdan i ituben s tidet ur s-yettɛar ara ad yidir ayen i s-d-iqqar Yillu. Xerṣum ma akka lliɣ dagi ceggɛen-iyi-d imdanen tibratin, wid i yesɛan uguren. Yerna ilaq ad d-iniɣ belli lqawya gar-asen aṭas ay yesɛan uguren-agi, yerna qeḍɛen layas d akken ad asen-d-afen tifrat. Nekk ttxemmimeɣ ɣef kra n liḥalat gar-asent, ufiɣ-d belli imdanen-agi ur tuben ara s tidet. Axaṭer nutni bɣan d akken ad frun wuguren-nsen i wakken nutni ad xedmen ayen akken i bɣan. Sɛan iɣawasen n wayen i bɣan ad xedmen d wamek ara tili tudert-nsen. Tagi mačči d ttuba, Ttuba a s-tiniḍ i Yillu, aql-i dagi, xdem yes-i ayen tebɣiḍ. Ur sen-kemmaleɣ ara iɣawasen-iw, ad ǧǧeɣ di ṭṭerf ayen ttmenniɣ. Ɣas iɣawasen-inek mxalafen ɣef widak-iw, ad ǧǧeɣ widak-inu di ṭṭerf, ad rnuɣ lebɣi-inu. Ay Illu, wejdeɣ ad xedmeɣ ayen ara d-tiniḍ, akken yebɣu yili. D tagi i d ttuba. Nekkini ur d-nniɣ ara kan ayagi i wakken ad wteɣ deg yemdanen-agi. Yyaw ihi ad d-nwalit kra n yeḍrisen i yettekkayen ɣef tidet-agi, mbeɛd ḥeggu. Di Luqa 24, Yasuɛ yella issefham-d i yinelmaden-ines Tira Iqedsen i d-ittmeslayen ɣef lmut-is d ḥeggu-ines. Yenna-d di tseddart 46, yenna-yasen yura belli ilaq ad inneɛtab Lmasiḥ, mbeɛd ad d-yeḥyu si gar lmeytin, si gar lmeytin ass wis tlata, yerna ttuba akked leɛfu n ddnubat ad ttubecren s yisem-is. D acu i d amezwaru? Mačči d leɛfu, meɛna d ttuba. Ur nezmir ara ad neǧǧ ttuba di ṭṭerf u ad nemmeslay ɣef leɛfu n ddnubat. Lliɣ deg unejmuɛ di Asya, anda i d-ibeccer yiwen akken n Umarikani aselmed ifazen ɣef wayen yeɛnan ḥellu. Ibeggen-d si tira amek i nezmer ad d-neṭṭef ḥellu, yerna aselmed-ines yella-yi d lbaraka. Di taggara n uselmed-ines, yenna i yimdanen-nni yerna lqawya gar-asen d Icinwaten, ma tebɣiḍ ṣṣenf-agi n tudert ifazen akked lbarakat-agi, yya ɣer zdat ad n-id-teṭṭfeḍ. Ur d-yebdir ara ula d yiwet n tikkelt awal-agi n ttuba deg uselmed-ines. Aṭas seg wid i d-yusan ɣer zdat d lmeṣnuɛat iɛebden, llan bɣan ad ṭṭfen ayen akken i sen-yenna, lameɛna ur t-id-ṭṭifen ara. Dɣa di teswiɛt-nni llan ur fhimen acemma. Dɣa nufa-d iman-nneɣ nekk akked Ruth nettmeslay i yimdanen ur ten-nfehhem ara yerna ur ɣ-d-fehhmen ara, yerna nekkni nettwaqenneɛ belli ur sen-kmallen ara ccuruṭ n tuṭṭfa. Mačči d nutni i iɣelṭen axaṭer ur ttwabdaren ara ccuruṭ. Yezmer lḥal nekkni i d-yekkren di tmettiyin d timasiḥiyin nesla s wawal-agi n ttuba ɣas akken ur d-nerri ara s lexbar d acu lmeɛna-ines. Lameɛna mi ara truḥeḍ ɣer tmura nniḍen ur ẓrin ara maḍi belli tella ttuba neɣ d acu lmeɛna-ines. Aṭas n yimdanen i iɣilen belli ttuba d mi ara tɛettbeḍ iman-ik, neɣ ad tenwuḍ d mi ara teqqimeḍ ɣef tgecrar-inek, neɣ mi ara tewteḍ iman-ik s ujelkaḍ. Gar yinselmen neɣ gar imasiḥiyen llan widak i yekkaten iman-nsen s ujelkaḍ. Ihi ttuba mačči d mi ara tɛettbeḍ iman-ik, axaṭer Yasuɛ yewwi merra leɛtab yellan. Lameɛna ttuba d mi ara theggiḍ leɛqel-ik ad tbeddleḍ, neɣ ad tettwabeddleḍ, ad teǧǧeḍ merra leḥwayeǧ ideg i teṭṭfeḍ, u ad s-tiniḍ i Yillu aql-i gar ifassen-ik. Di Lecɣal ixef wis 2, yella d ass wis 50, iṣubb-d Ṛṛuḥ Iqedsen, ihedman-nni n lɣaci yellan dinna ttwaqenɛen, lameɛna ur ẓrin ara d acu ara xedmen, dɣa di tseddart 37 nnan i yimceggɛen, d acu ara nexdem ay atmaten? Dɣa Buṭrus yefka-yasen-d tiririt n tlata n iqeddimen. Tubet, ttwaɣeḍset, imiren ad teṭṭfem Ṛṛuḥ Iqedsen. D acu i d lḥaǧa tamezwarut? D ttuba. Yerna ttamneɣ belli Illu mazal-it akka i ixeddem. Yettak-d tlata n leḥwayeǧ-agi deg yiwen n lweqt. Ilaq ad tent-id-teṭṭfeḍ ɣef tikkelt, ttuba, aɣḍas n waman d win n Ṛṛuḥ. Yerna aqeddim yakk amezwaru gar tlata-yagi-ni d ttuba yakk i d tamezwarut. Eǧǧet-iyi ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef leqdic akked uselmed n Bulus di Lecɣal ixef 20. Bulus yella yettmeslay i yimeqqranen n tmezdayt n Afasus, yesmekta-ten-id amek i yella leqdic-ines. Yenna-yasen di tseddart 20, ur ffireɣ fell-awen acemma i walaɣ yenfeɛ-iken, meɛna beccreɣ-awen yerna slemdeɣ-ken, ama zdat n lɣaci, ama deg yixxamen-nwen. Ttbeccireɣ i Iyahudiyen akked Iyunaniyen tuɣalin ɣer Yillu akked liman s Ssid-nneɣ Yasuɛ. Ur d-yecliɛ ama d Iyahudiyen neɣ d Iyunaniyen, lameɛna ibeccer-asen tamezwarut ttuba, sakin liman. Tura newweḍ-d ɣer liman akked uqirri. Mi d-uriɣ tinqiḍin-agi i wen-sselmadeɣ, lliɣ ur ẓriɣ ara d anwa deg-sen ara xemmeɣ d amezwaru, ma d aqirri neɣ d liman, axaṭer di Lɛehd Ajdid ulac lxilaf gar-asen. Ad nmuqlet ɣer uḥric i d-yettmeslayen ɣef wayagi deg Uṛumaniyen 10. Dagi Bulus yebder-d ccuruṭ n leslak i yellan di Lɛehd Ajdid. Iṛumaniyen 10. Imeslay-d ɣef yimi d wul, Lameɛna grem tamawt ɣer nniḍam swayes d-usan, yerna yebder-iten-id di yal taṣeddart. Di snat n tikkal timezwura d imi i d-yusan uqbel ul, di tikkelt tis tlata d ul i d-yusan uqbel imi. Nekni mačči daymen akkagi i nettxemmim, lameɛna s yiwen n lmeɛna, nseɛɛu liman mi ara t-id-nettqirri. Aṭas n yemdanen i d-iqqaren ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ axaṭer ur ttamneɣ ara yis, qqareɣ-asen ini-t-id ad twaliḍ amek ara tamneḍ yis. Ǧǧet-iyi ad d-mmeslayeɣ kra ɣef uqirri axaṭer yesɛa mliḥ azal. Yusa-d seg wawal n tlatinit confiteor, lmeɛna-ines d akken ad d-tiniḍ am wakken swaswa i d-yenna wayeḍ. Yerna aqirri, lmeɛna-ines ad d-tiniḍ swaswa am wakken i d-yenna Yillu deg wawal-ines ɣef wayen i k-yeɛnan keččini. Ad terreḍ imeslayen-inek kečči, ad mwafaqen d imeslayen n Yillu. Yerna aqirri yesɛa mliḥ azal deg wayen yeɛnan leslak. Ur tezmireḍ ara ad d-tidireḍ leslak mebla aqirri iṣeḥḥan. Yyaw tura ad nwali Iṛumaniyen 10 si 8 almi d 10. Awal atan ɣer tama-k, deg yimi-k akked wul-ik. D anwa i d amezwaru dagi? D imi, swaswa. Yeɛni awal n liman i nettbeccir. Iqqar-d di tseddart 9, ma tcehdeḍ s yimi-k belli Yasuɛ d Ssid, yeɛni d Ssid ɣef tudert-inek, ma tumneḍ deg wul-ik belli Illu yesseḥya-t-id si gar lmeytin, ad tettwasellkeḍ. D acu ara txedmeḍ d amezwaru? Ad tcehdeḍ s yimi-k, ad tamneḍ s wul-ik. Mačči akkagi i nettxemmim, meɛna di tirmi ayagi-nni iṣeḥḥa mliḥ. Sakin di tseddart tis 10, yenna-d i tikkelt tis tlata, axaṭer liman deg wul yettawi s azekki, cchada, cchada s yimi tettawi ɣer leslak. Mi ara t-id-tiniḍ snat n tikkal s yimi-k, imiren ad tesɛuḍ deg wul-ik, yerna mi ara tesɛuḍ deg wul-ik, ad t-id-tiniḍ s yimi-k. Yenna-d Yasuɛ belli si taččart n wul i d-yettmeslay yimi. Lameɛna iwakken ad ikcem s ul-ik, ilaq ad tqebleḍ belli d awal n Yillu i yella yerna ad tebduḍ ad t-id-teqqareḍ. Simmal ad t-id-teqqareḍ, simmal ad tettamneḍ. Simmal ad tettamneḍ, simmal ad t-id-teqqareḍ. Tella akken yiwet n lɛada gar wid yettruḥun ar tmezdayt i d-yeqqaren belli ur ilaq ara ad d-tbeggneḍ liman-inek. Nekkini kkreɣ-d di Briṭanya, gar imasiḥiyen i yettruḥun ar tmezdayt. Mebla ccek, aṭas gar-asen i yettwaselken, lameɛna ulac win i yi-d-yennan gar-asen d acu lmeɛna-s ad tettwaselkeḍ. Di lweqt-nni imdanen ur heddren ara ɣef ddyana, ttaǧǧan-tt i yiman-nsen kan. Lameɛna mačči akkagi d Linǧil, Linǧil ad temmeslayeḍ fell-as. Ad tamneḍ, ad d-tqirreḍ, ad d-tqirreḍ, ad tamneḍ. Yerna mi ara d-tqirrem s wayen iṣeḥḥan ad d-tafem belli tella tezmert n ṭṭlam ara ibedden zdat n yimi-nwen iwakken ur t-id-teldim ara ad d-tneṭqem. Yerna ilaq ad tesxedmem lebɣi-nwen iwakken ad d-teldim imi-nwen, u ad d-tinim leḥwayeǧ iṣeḥḥan. Bɣiɣ ad wen-d-beggneɣ amkan n Yasuɛ Lmasiḥ yellan d lmuqeddem ameqqran i yesɛan assaɣ akked cchada-nneɣ. Ad ken-awiɣ ɣer tlata n yeḥricen deg Iɛebṛaniyen, Iɛebṛaniyen ixef 3, taṣeddart tamezwarut. Ihi ay atmaten imqeddsen yettekkin deg usiwel i d-yekkan seg igenni, muqlet amceggeɛ lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ n liman, Yasuɛ. Yasuɛ yella d amceggeɛ i d-iceggeɛ Yillu iwakken ad ɣ-d-ifdu. Mbeɛd mi ɣ-d-yefda, yuɣal s igenni iwakken ad yili d lmuqeddem-nneɣ ameqqran di tiltin n Yillu. Lameɛna d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Ayagi iban. Ma ulac cchada, ulac lmuqeddem ameqqran. Ma tɣelqeḍ imi-k di lqaɛa, ad tɣelqeḍ imi n ubugaṭu-inek yellan deg igenni. Cfut ɣef wayagi, lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Simmal ad tcehhideḍ, simmal lmuqeddem-inek ameqqran yellan deg igenni ad iqeddec fell-ak. Sakin deg Iɛebṛaniyen 4:14, yeqqar-d: Nekni yesɛan ihi lmuqeddem ameqqran ɛlayen, i izegren igenwan, Yasuɛ, Mmi-s n Yillu, ad neṭṭef ihi mliḥ di cchada n liman. Di yal tikkelt i d-yemmeslay fell-as am lmuqeddem ameqqran, icudd ɣer cchada-nneɣ. Deg ixef 3 taṣeddart tamezwarut yenna-d d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ. Deg ixef 4:14 yenna-d ad neṭṭef mliḥ di cchada-nneɣ. D acu lmeɛna n wayagi? D akken ad tettkemmileḍ ad t-id-teqqareḍ. Ur ḥebbes ara, ur feččel ara. Sakin diɣen, deg Iɛebṛaniyen 10, 21, 23, Amyaru yuɣal-d ɣer usentel-agi. Nesɛa lmuqeddem ameqqran yettwasbedden ɣef uxxam n Yillu, 21, 23, ad neṭṭef, ad neṭṭef di cchada n usirem-nneɣ, ur nettenququl ara, axaṭer win i iweɛden d unṣiḥ. Twalam amek i beddlen imeslayen di tseddart-agi? Mačči d cchada n liman-nneɣ, meɛna d cchada n usirem-nneɣ, axaṭer ma nettɛawad-d i cchada n liman-nneɣ, ad tuɣal d asirem. Ihi, liman d ul n leḥwayeǧ i nessaram. Ihi, mi ara tebnuḍ lḥaǧa, ɣef wayagi ad d-yas usirem. Ɛla ḥsab-inu, lmeɛna n usirem di Tira Iqedsen d timerǧiwt n wayen ilhan s lettkal. Lameɛna di tseddart-agi, yenna-d ad neṭṭef di cchada n usirem-nneɣ, ur nettenququl ara. Muqlet di tazwara, d lmuqeddem ameqqran n cchada-nneɣ, sakin ilaq ad neṭṭef di cchada n liman-nneɣ, sakin ad neṭṭef di cchada-nneɣ, ur nettenququl ara. Ayɣer i d-yenna ur nettenququl ara? D acu lmeɛna-s? Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ tteswira-agi, mi ara tedduḍ di tmesrifegt, yerna ad ak-d-inin ilaq-ak ad terreḍ tagest-ik, d acu i d-itteddun? D anquqel. D acu i yebɣa ad k-d-yini ur ttenququl ara? Lmeɛna-s rǧu tanmegla. Ihi dagini i ilaq ad yili umennuɣ-inek, d akken ad teṭṭfeḍ di cchada-inek. Yerna cciṭan di tḥerci-ines, ad issexdem yal ṣṣenf n lḥers, akked wayen akk n diri, ad yessexdem yal lekdeb d wayen akk nniḍen, axaṭer iswi-ines awḥid, d acu-t? Ad k-idegger i wakken ad d-tcehdeḍ s wayen n diri. Amek i nezmer ad t-neɣleb? Mi ara neṭṭef di cchada-nneɣ iṣeḥḥan. Ayagi yesɛa mliḥ azal. Yelha tura, mi ara ttubeḍ, mi ara tamneḍ yerna ad d-tqirreḍ, teqqim-ak-d kan yiwet n lḥaǧa ad tt-txedmeḍ, d akken ad tṭebbqeḍ ayen swayes tettamneḍ. Yeɛqub 2:26 yenna-d: liman mebla lefɛayel yemmut. Liman ur d-yettwabeggen ara s lefɛayel ara d-ibanen, liman-agi yemmut. Yerna bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ tlata n lecɣal ara nexdem i d-yettbegginen liman-nneɣ. Amezwaru d aɣḍas. D tagi i d tagnit-inek tamezwarut i wakken ad testeɛṛfeḍ ɛinani belli Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid fell-ak. Di Marqus 16:16, Yasuɛ yenna-d: "Ruḥet beccret Linǧil di ddunit i lxaliqa merra." Yasuɛ ikemmel yenna-d di tseddart-agi: "Win yumnen, ayerna yettwaɣḍes, ad yettwasellek." Ur cukkeɣ ara belli tzemreḍ ad d-tiniḍ tettwasellkeḍ ma yella mazal ur tettwaɣḍseḍ ara. Tecfam xedmeɣ-d lxilaf gar leslak akked tlalit tajdiṭ, tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ talalit, meɛna ad tiliḍ mazal ur tekcimeḍ ara di leslak. Win yumnen yerna yettwaɣḍes, ad yettwasellek. Yerna lukan ad teɣrem Lecɣal, ula d yiwen di tektabt-agi n Lecɣal ur d-yenni belli yettwasellek ma yella ur yeɣḍis ara. Nutni fkan azal meqqren i weɣḍas. Filibus yewwi-d akuci ɣer Yillu mi llan teddun ɣer Ɛazza, ufan-d tamda n waman ɣer ubrid, d akuci-nni i d-ineṭqen mačči d Filibus. Mebla ccek Filibus yessefhem-as-d azal i yesɛa weɣḍas ɣas ur d-yettwabder ara wayagi. Yenna-yas ukuci-nni: "D acu ara yi-imenɛen i wakken ad ɣeḍseɣ?" Dɣa ṣubben yeɣḍes-it. Tecfam di Filibus? Bulus d Silas di lḥebs, tella-d zzelzla, ttwaserrḥen imeḥbas, aɛessas n lḥebs yettwasellek. D acu i yeḍran? Ama d aɛessas-agi n lḥebs, ama d tawacult-is ttwaɣeḍsen di tsaɛet-nni n deg yiḍ. Urǧin ad yali wass. Aṭas n iqeddacen i yeqqaren i lɣaci: "Atan ihi ad yili weɣḍas di tlata n ledwar, ma tebɣiḍ ad tettwaɣeḍseḍ, aru isem-inek, mačči akkagi di Lɛehd Ajdid." Nutni mi ggumen yiwen, ad t-ɣeḍsen. Inejmuyaɛ akk ifazen aṭas ar ɣur-i i ḥeḍreɣ, deg wasmi bdiɣ leqdic, d wid ideg i ttamnen yimdanen ttwaɣḍasen. Nexdem yiwen ilindi di temdint n Taronga, yerna teẓram, imdanen n yal ṣṣenf ttwaɣeḍsen. Ayen yesseḍsayen, llan kra n les baptistes i d-yusan i wakken kan ad ḥeḍren i leqdic-agi n weɣḍas n yimdanen. Dɣa, deg wakken teǧhed tiltin n Yillu deg umkan-nni, imdanen ɣlin s wudem ɣer la piscine-nni. Dɣa atmaten-nni-nneɣ les baptistes nnan-d: "Nettmenni ad nidir ayagi ula d nekkni." Teẓram? Mi ara yuɣal uɣḍas d yiwen akka n leqdic i txeddem tmezdayt deg yiwen n lweqt, ayagi am ticki ara d-tiniḍ belli ad tettwaselkeḍ mi ara d-taseḍ ɣer tmezdayt di lɛid n ḥeggu. Ayagi yesruḥuy-as lmeɛna-ines n tidet. Ihi lḥaǧa tamezwarut i ilaq ad txedmeḍ mi ara tamneḍ, d aɣḍas. Af-d win i izemren ad k-isseɣḍes. Lliɣ sselmadeɣ ɣef wayagi di tesdawit n ilemẓiyen imceggɛen, di sin neɣ di tlata n ledwar iɛeddan, lliɣ ɛusseɣ mliḥ iman-iw ad d-qqareɣ lḥaǧa i yella lxilaf. Nniɣ-d kan s sshala, ayagi i wen-d-nniɣ, aman tettwaɣeḍseḍ, ur d-nniɣ acemma nniḍen ɣef uɣḍas. Dɣa imdanen di taggara usan-d ar ɣur-i, nnan-iyi-d, nebɣa ad nettwaɣḍes. Dɣa yiwen seg iselmaden-nni yenna-yi-d, ayagi d aɣbel-inek. Dɣa neffeɣ-d ɣer berra, yerna sɣeḍseɣ-ten di la piscine deg yiḍ-nni. Ayagi ifaz. Ma yella ur nwala ara Linǧil ifaz, ṣafi ur t-nefhim ara. Daɣen ma yella ulac lefɛayel, ihi ulac liman. Lḥaǧa tamezwarut ad tettwaɣeḍseḍ, lḥaǧa tis snat, d akken ad as-tessaliḍ ccekran i Yillu. Lḥaǧa yakk ara d-ibeggnen liman-ik, d akken ad as-tiniḍ tanemmirt i Yillu. Yerna ma yella tumneḍ s tidet ayen akkagi i wen-slemdeɣ, ad teffɣeḍ syagi yerna ad tcekkreḍ Illu. Ya ad tiliḍ am win ur numin ara, neɣ ad tiliḍ d kečč akk ur nettcekkir ara di temdint-agi merra. Ugur mačči ur tettcekkireḍ ara, lameɛna ẓẓayeḍ i liman. Kra n lberhanat ixdem-iten Yasuɛ s ccekran kan, am wakken i icečč 5000 n yergazen. Ulac d acu i yexdem, yeckeṛ kan ababat. Dɣa xemsa n yiɣerman akked sin n yiselman kfan-d i wazal n 10000 n yemdanen. Tella tezmert ur nesɛi ara tilas di ccekran. Yuna, am wakken teẓram, yeqqim tlata wussan, tlata wuḍan deg uɛebbuḍ n uḥutiw. Ur d-yeffiɣ ara syin am wakken i yeẓẓul yerna aṭas. Lameɛna di Yuna 2:9, am wakken i yebda ccekran, aḥutiw-nni iḍegger-it-id. Ihi ma deg uɛebbuḍ uḥutiw i telliḍ deg yiḍ-agi, bdu ccekran. Sakin, i wakken ad d-kfuɣ lfeɛl wis tlata, ad nruḥ ɣer Iṛumaniyen 8:14. Wid akk, wid akk i yesselḥay Ṛṛuḥ n Yillu, d arraw n Yillu. Ihi Illu ur yesɛi ara yiwen n uɣawas i imasiḥiyen merra. Ad txedmeḍ iqeddim amezwaru n uɣḍas mbeɛd ayagi, Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-d-ibeggen aɣawas n Yillu i tudert-inek. Ur ttqaran ara iman-ik ar imasiḥiyen nniḍen, axaṭer Illu yesɛa aɣawas mexṣuṣen i yal amasiḥi. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa di taggara. Tesɛa azal, axaṭer ma yella d timesliwt kan i d-tesliḍ i wayen i d-nniɣ, tzemreḍ ad teffɣeḍ syagi, u ad tiniḍ i yiman-ik ayen akkagi i d-yenna yeshel, lameɛna yettban-iyi-d ur yeshil ara i nekkini, ahat ulac wid i yellan akkagi dagi tameddit-agi, lameɛna ma yella llan, bɣiɣ ad ken-ɛiwneɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli lḥaǧa-agi d taḥerfit, lameɛna mačči d ayen isehlen. Twalam lxilaf? Yerna ad wen-d-fkeɣ tlata n ssebbat ayɣer ayagi mačči d ayen isehlen. Tesɛiḍ tlata n yiɛdawen ara ixedmen kullec i wakken ad rren ayagi yewɛer. Aɛdaw amezwaru daxel-inek i yella. Tira Iqedsen ssawalent-as ṭṭbiɛa taqdimt, tin akken ur d-nɛawed ara talalit. Yerna deg Ṛumaniyen 8, taṣeddart 7, Bulus yenna-d aḥemmel n wayen yeɛnan tanefsit d aɛaṣi n Yillu, axaṭer ur tettḍuɛu ara ccariɛa n Yillu, yerna ur tezmir ara yakk ad tt-tḍuɛ. Ihi deg wallaɣ-nneɣ, yerna daxel-nneɣ nesɛa aɛdaw n Yillu ara iqamren leḥwayeǧ merra i yebɣa Yillu ad tent-nexdem. Yerna ilaq ad nawi allaɣ-agi i wakken ad yanez i lebɣi n Yillu. Di tebrat tis snat i Ikurantiyen 10:5, Bulus yenna-d ilaq ad nawi ixemmimen-nneɣ ttwarzen. Awal-agi yettwarzen mačči d mi ara yettwarez umeḥbus menwala kan akka, meɛna d ameḥbus n ṭṭrad. S imeslayen nniḍen, ixemmimen-inek aten-ad di ṭṭrad mgal Illu, yerna ilaq ad ten-tawiḍ am imeḥbas n ṭṭrad i wakken ad anzen i Yillu. Lqawiya n imasiḥiyen, ṭṭrad yakk meqqren i xettren d ṭṭrad n wallaɣ, akkagi i tella? Ihi ur ttagad ara, axaṭer leḥwayeǧ-agi ilaq ad d-ilint. Sakin nesɛa aɛdaw nniḍen berra i ɣ-ittqamaren. Isem-is? Cciṭan, swaswa. Yenna-d Buṭrus di tebrat-is tamezwarut 5:8 akked 9, Ilit tukim, ɛasset, axṣim-nwen Cciṭan ittezzi am yizem ireɛɛed, ittnadi anwa ara yessebleɛ, sakin yenna-d: Ṭṭfet zdat-s s liman ireṣṣan, yerna lweqt-agi d lweqt n tura yettkemmilen. Yella lweqt nniḍen i d-iqqaren ad txedmeḍ lḥaǧa tikkelt dɣa dayen. Meɛna ur d-ittqadda ara ad teṭṭfeḍ zdat weɛdaw tikkelt kan. Ilaq ad tettkemmileḍ ad tettqamareḍ daymen. Netta ad yettkemmil ad k-id-iḥerres, keččini ttkemmil ttqamar-it. Yeɛqub yenna-d: Anzet i Yillu qbel, sakin qamaret aɛdaw. D acu ara yeḍrun mbeɛd? D acu ara yexdem? Ad yerwel fell-awen, swaswa. Lameɛna netta yeqqur uqerru-s, daymi ur yettruḥ ara kan akka s sshala, ad yeɛreḍ rebɛa neɣ xemsa n tikkal i wakken ad iwali ma tɛebbleḍ s tidet. Sakin nekni nettidir di tmetti, ayen merra i ɣ-d-yezzin d axṣim. Amek isem-is? Ddunit, swaswa. Yasuɛ yenna i yinelmaden-ines: Ma tkerh-iken ddunit, ḥṣut belli tkerh-iyi uqbel-nwen. Sakin di Yuḥenna 15:19, yessexdem awal-agi n ddunit xemsa n tikkal. Limer si ddunit i tellam, ddunit ad tḥemmel ayen yellan d ayla-s, meɛna imi kunwi mačči n ddunit, yerna ɛezleɣ-ken-id si ddunit, ɣef wayagi ddunit tkerh-iken. Xemsa n tikkal di tseddart. Nuḥwaǧ ad nefhem, uqbel ma yella ad nekfu, d acu i d ddunit. Ddunit d imdanen akked leḥwayeǧ nniḍen ur nettanez ara i leḥkem uɣdim n Yillu di timmad n Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi yal amdan ur yebɣin ara ad yanez i tgelda n Yillu tuɣdimt akked leḥkem-ines di timmad n Yasuɛ, ihi wagi yettekka di ddunit. Yerna ddunit akked tmezdayt d snat n trebbaɛ i yesɛan gar-asent lemgarda meqqren. Ugur ameqqran n tmezdayt d mi ara d-tekcem ddunit ar daxel-ines. Dɣa dagi ara bdun iɣeblan-nneɣ. Ihi ǧǧet-iyi ad d-kfuɣ s uɛiwed ara d-ɛiwdeɣ i tlata-nni n yiɛdawen i d-bedreɣ yakan, widak-nni i ilaq ad nqabel: ddunit, tanefsit akked Cciṭan. Daymi ayagi d aḥerfi, meɛna ur yeshil ara.